Jojori along inut ok kevai kachojor abangpi Veronica Tissopi aphan Dolamara arat kenet. Jengkha along patuve ajo KTM Duke 390 bike hem arlo pen kangbo. Jengkha along patuve ajo KTM Duke 390 bike hem arlo pen kangbo. Jinso meme, chejinso meme monit akai along gari motor kari pen apran kedam atum pusitame dolo lapen gari longlo pu pen kachehok atum pusitame dolo. Lapen labangso gari kenamji aphan tangka maha ko-an pen lone kabirti namdet pen ningkan isi plengdet aphi ot langno atum hem pen inghupi pondet. Sonsi Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency kaparlo patuve ajo porphai kethom malom Jengkha Rongpi Suruni arong along Prodip Kramsa asopo Pramod Kramsa agari KTM Duke 390 bike ahem along pen komat lone ot langno atum abike inghupi pondet. Lapen labangso agari ingbodet pu Jengkha petrol post along alamhoi alo pipajirdamlo lapen Jengkha raikom saikhi atum pen ripo pusi Pramod Kramsa aphan lamchak chipidunlo. Lapen labangso KTM Duke 390 bike color lake dark galvano matte lapen registration number lake AS02AL9414. Lapen komane a-ot langno atum patuve ajo nangchonghupi pondet pusi Pramod Kramsa pen nangpachinidun. Lasi komane akorte ingjir atum jongsi theklong pulote laso number 6002825853 along nanghumri ikvek tha lapen komane abangphu jongsi theklong kelong abangphu do pulote alangliphan ning kangsam pen pine isonbak tangka pusitame kaparjir ponji aphan pusitame bike ahemphu ahin pen chesik pon. Mane tuve, porphai konlo 3-4 lahai lo AM morning. Laso apor si kangbo mane hem berenda na pensi mane kangbo. Mane bodet. Lasi kadokave anta kachiningri alam ke lapu helo. Mane nangripidun tha la bike bang, bike lake KTM Duke 390. A-color labang ke black color, dark galvano. Lasi kadokave anta chiningrilo, nangripidun tha pu, lapen nangripidun thek abangphu mate abangpi atum aphan ning kangsam pen pajir pon-i. Gari number? Gari number lake AS02AL9414. Registration ke Nagaon lo. Konat pen lo kangbo ke? Hem pensi kangbo. Nangli hem nala? Jengkha Rongpi arong. Nangli men? Neli men lake Pramod Kramsa. Kesar bang? Kesar, Pradip Kramsa. Apor si ingbulo. Lapen nanglitum konane komane aphan kadaut do ma? Kadaut mane kadaut bang ke ave. Chingnedetlo labang. Ale, kengbot pini ta theklong pu ya? Oh, labang ke theklong mane ne, kengbot ke theklong labang ke banghini mate bangkethom. La-an akengbot theklong. Tele tele so gari patuve lock chek ma mate lock le? Kelok bang ke lock chek. Kami la kemang ya. Adon pon chanda pon, pon system ma mate? Mane kirung pon ne mate hala lock bang. Ya, pahino dak ne lason si pon. Laso aphuthak nanglitum pini thana aphan pini information. Oh, thana aphan FIR pidamlo. Adap tang si. Oh, mane lapulo nangripidun pon nangbor-ipidun pon un-an ke pulo. Neli ta alanglitum aphan request lo mane ko-an ma kivun mane nangbor-ipidun tha, ko-an ma kechat lo. Alanglitum aphan chiningrilo. Agari ador bek kala la kenam? Agari ador labang ke cash si namji pulote 3,40,000. Duarbagori 26 constituency kaparlo Dolamara Jotjori along inut ok kevai kachojor abangpi Veronica Tissopi aphan Dolamara arat thurpak si nepchek si kangsai athema Dolamara Jotjori along inut Samuel Kathar achar Veronica Tissopi kedamtang ningkan sitame meklangno akam kachoklem dopiklo. Bangso ajoksi Dolamara ahavar pen ke plungphitlo sitame puthot kevang kachonghu pen ahem chevangthulo. Bangso ajok kamatha mesen pobon pusi thangta pupedetlo sitame nonke kedamtang achiklo jon thom aphrang ta Veronica Tissopi ahem along pensi Nagaland Police atum vang pensi inut Muslim Komar Hussain Sarmar aphan nep ingnangpon cheklo. Sitame laso ahut ke rat atum ingsamdunrilo sitame non abangke Veronica Tissopi kachomathathu abangke inut Muslim Kumar Hussain Sarmar aphan hangdetsi chiklo ejon bak soselo hem arlo chebeng choksi ahem along amatsi ok kevai kachejor abiha choklem ronglo. Bangso alam rong arat pen joijoi pen langcharidunbomsi Veronica Tissopi ahem rat chekom dampetsi inut Nagaon District asor Mumtaz arong asor Mohammad Kamal Hussain Sarmar aphan nepdam cheklo. Bangso pen rong arat pen aron ateng pen ingsaiponlo, ingsaidet pen Dolamara Police Station OC aphan Mohammad Kamal Hussain aphan ponsi hodai damkoklo. Anpen aphi ke law and order kopisi aron ateng kangsai kepiji ma lake law and order atumsi chinilo sitame Veronica Tissopi lake amethang achor Samuel Kathar aphan langplot pen Dolamara arat aphan langplotsi ok kevai kachejor abihasi klemronglo. Lasi non Dolamara arat pen aron ateng pen kangsai pipon. Phuloni pen Drobo Bechonthong, North East Pei News. হা? কামুৰ খাচেন। আপোনাৰ বাইকখন ইয়াতে আছে ন? বাইকখন ইয়াতে আছে ন? বাইকখন ইয়াতে আছে? অ। আচ্ছা, আপোনাৰ কি কাৰণে ইয়াতে আহিছে? ইয়াত আহিছে কাম কৰিবৰ কাৰণে, অ। কি কাম? এই খেতি নিৰণিৰ কামত। ইয়াতেতো মতা নাই। হা, হা। মতা নাই ইয়াত। হা, হা। কিহৰ কাৰণে আহিছে? এনে নিৰণি, খেতি নিৰণি। কিমান দিন হ'ল? এই দুদিন হৈছে। দুদিন হৈছে। ইমান ক'ত ৰাতি দুদিন? কেলে থাকিছে ইয়াত? ইমান ৰাতি কেলে থাকিছে ইয়াত? এই কালিও কামখিনি আছে কাৰণে মই কিহৰ কাম? এই খেতি নিৰণি। কি খেতি? এতিয়াতো খেতি নাই নহয়। ধান খেতি। ধান খেতি এতিয়াতো নাই নহয়, ইয়াতে শেষ হৈ গ'ল। নাই, নাই, ইহঁতৰ নগাঁৱৰ পৰা আমাৰ নগাঁৱৰ পৰা কি কাৰণে আহিছে? নগাঁৱৰ পৰা যে? ইয়াত ধান খেতি। আগত আপোনাৰ ইয়াতে পুলিচ ধৰিছে নে ধৰা নাই? হা? এইটো কওক। পুলিচ ধৰিছে নে ধৰা নাই? হয়, হয়। ধৰিছে ন? এইটো মোৰ গাড়ী সিহঁতে মানে পুলিচত লৈ গৈছে। নাগালেণ্ড লৈছিলে ন? নাই, গাড়ীটো আছামত লৈছোঁ আমি। অ, নহয়। অ। নাগালেণ্ড পুলিচ আহি পিনে আপোনাক ধৰিছে ন? হয়। অ, হয়নে? হয়, হয়। অ। এটা কি কাৰণে হয় এতিয়া, এইটো এতিয়া তাৰমানে আহিছে? আমি গাড়ীখন লৈ কণ্টেক্ট দিছিলোঁ। অ। কণ্টেক্টত দিয়াৰ পিছত গাড়ীখন আমি লৈ পেলাই কণ্টেক্টত দিছিলোঁ। কণ্টেক্টত সিহঁতে যেতিয়া পইচাও নিদিলে, ইনষ্টলমেণ্ট নিদিয়াৰ পিছত গাড়ীখন আমি লৈ আহি গ'লোঁ। এইটো এইবোৰ নাই। হা, হা। কি কাৰণে আপোনাৰ ইয়াতে আহিছে সেইটো কওক। অ, সেইটো আমি এই ধান খেতি নিয়ম এটা কি লাগে এইটো ছোৱালী হওক, মাইকী হওক, কি লাগিছে? কি লাগিছিলে? ইহঁতে তাৰমানে আমাৰ পৰিয়ালৰ, ইহঁতৰ পৰিয়ালত মানে আপোনাৰ ছোৱালী বিয়া হৈছে। ক'ত বিয়া হৈছে? ডিমাপুৰ থাকিছিলে ন? হা, হা। ডিমাপুৰত থাকিছিলে ন? নাই, নাই, আমিতো ইয়াত আছোঁ। আৰু চব হা, হা। Nangkethan dang, neke nangphan inut ke neke nangchakchelo. Lapu ke nangchak, lapu ke cheplang play. Kira ali mita, isi alan do. Monit ke bang, bukan, bukan bang. Dai che. Monit ke bang, monit ke, monit ke hem le monit. Dai che, ke nang ke pusin itu nang ka, nang ka. Kamena, lahai atum. Nang nang tong, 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 keroji ma. Tumi me sama ber bang, ave je ding. Bang, seta pa bang, nang ti bang ka, hem lo chi bang ko. Nang ni sa ho ki bang, thang lang, hal ke nang ti nang ke bang, ke tu pun eke. Mane apuriar ke bang, thang lang de. Apuriar ke bang, pura nang adon adon nang ne, hal. Tong na binya tame. Kena kena. Nang ta apuriar mane doi kok lo pina so nang ke dok dile ke la. Pini kedam choi lo laphan toi dun de. Dia thelo dak pa dok yang nang ko. Bai kachipon itan nang lahai risk chen ne de ne. Risk lo. Ba, chimasa na. Chudu he achi pon lo. Babu lo si chabi dolo. Ki bemar laso so ko he. Amar bon. Aja lo bemar dolo. Kali Merilia te. Babu si ke so bai ke nang tang lo. Nang chisika dang. Chakchelo, chisika dang ke. Aphong aphong lo, nang joine pa nang mehang nang jurem du. Nang chingchin so se mane ne pa. Nang tuan kadovik, ni tuan therang nang. Batai ko ano ne neng nang phana joine nang ka du de. Aning, ige nu ve. Bang ko-an. Bang ko-an du. Nu ve pa joine nang kanghon se phong phong ta nang rap dun nu. Kenong ke pusi nang phana nang rap un na. Anta mo pen ke nangli ke, kopilo kepu. Latum ta vangve, nang lang si let so li pupe puta. Latum si nang rap dun thulo tangte. Vangve lo nang. Nang ke